marindi amishewetaka leri kuruna akube na n'wina andike si Dr. Nana loyi a operetaka michini hi xiyimo xa le henhla leri n'wana mhani khomisa sweswo Xikwembu a xi vukateki why miti yo tala yi tikuma yi kha yi fayeka xana ku nga va ku xota yini xana wo ni ku byela makwerhu wa mina siku ra namuntlha loko u kuma muti n'wana mhani khensa eka Xikwembu eka muti walowo ku na vanhu vo tala n'wana mhani lava pfumalaka muti va wu rilaka vusiku na nhlekani loko va ku vona ku tlanga hi wona wa va kwatisa n'wana mhani muti wu lava munhu wa mbilu yo leha wu lava munhu wa mbilu yo kondzelela naswona wu lava munhu wa mbilu yo tiyisela swiyimo swa ta emutini kambe swi lava ku kondzeleriwa hi kona ku aka muti sweswo n'wana mhani muti a wu akiwi hi swimbilwambilwani muti a wu akiwi hi ku phukutelana muti a wu akiwi hi ku kwatisana n'wana mhani wu akiwa hi ku kondzelelana ku yingiselana ku tshembana na ku hlayisana na rirhandzu kambe swi sweswo loko swo va swi nga ri kona a ku na muti kwalano n'wana mhani boti wa mina timayisele teto u nga nyikiwa tona matimba malama u nga na wona boti wa mina u nyikeriwe ku ri u tirhela vana va wena u nyikeriwe ku ri u kota ku hlayisa ndyangu wa wena a hi timayisele to fayetela nsati a hi timayisele to ti endla boso kwala mutini hikuva once u ti endla boso u ta sala ku tshama u ri wexe makwerhu wa mina sesi wa mina nomo wolowo i nga na wona sesi wa mina a wu vi nomo lowu humesaka marito lamanene eka nuna wa wena a wu vi nomo lowu humesaka marito lamanene eka vana va wena a ku vi nomo wo tshinya nomo wo kombeta ndlela ku nga vi nomo wo caca nuna makwerhu wa mina ku nga vi nomo wo caca vingi makwerhu wa mina n'wansati wo famba a hatahata mahungu n'wanuna a nga n'wi yimeli n'wansati wo hleva ngopfu n'wanuna a nge swi yimeli sweswo n'wansati wo tlanga makariti n'wanuna a nge swi yimeli sweswo n'wana mhani ku laveka n'wansati wo khoma bibele a ya kerekeni n'wansati wo tiva timhaka ta yena n'wansati wo tiva ku hlayisa nuna n'wansati wo tiva ku hlayisa ndyangu a ku hava na wun'we n'wanuna la nga ta tsutsuma n'wansati walowo swi tivi leswaku loko o ze wa n'wansati wo tani vavanuna vo tala va ta ku navela kambe loko wo tirhisa nomo wa wena ku rhasa u hlanganisa mahungu u tsutsumisa n'wanuna n'wanuna nga lolowo kusuka eka yindlu ya xipitimpiti a ya tshama mukhukhwini hikwalaho ka nomo wa wena n'wanuna wa hlayisiwa n'wana mhani
vavanuna khoma ku fana na tata mi ta vona vukati bya n'wina byi nandzika. Na hina vavanuna loko u ze u nghena ka timhaka ta vukati hunguta matihlo leha. Khensa leswi Xikwembu xi nga ku nyika swona, kondwa hi leswi Xikwembu xi nga ku nyika swona. And a hi dyondzeni ku hlayisa miti leyi hi nga nyikiwa yona hi Xikwembu. Hi nga rivali ku hlayisa vana lava hi nga nyikiwa vona, hikuva vavanuna vo tala va tsutsuma vana va vona. Xikwembu a xi ku katekisa.